Masa-in tambang hun hoih hong pha hong pia a, YouTube tungtawn a thugen thei lai ding a hong phatna hong pia pa Mangpa min ka phat masa hi. Tua le tami sermon a ngaitu zosia i galdot a hong pai kia bai ding i Mangpa Jesu Khrist minin na bawn un i na cibai ka hing bul masa hi. Tuni-in tulai i gam dinmun tawh kituah in a poimawh pen bang e ci i theihna dingun na zau ding pen zau zaw in ci thupi pansan in Pasian thu kikum lei cin ka hong kisa a, tua mi a dingin i tangtel dingun Matthai bung 10na tang 28na tua mi sim masa vai. Tua le tasa that thei a, hagau that thei lote gingsi un. Hi nan le hagau le tasa a nih a gawtmun a a sumang theipa ama khu ging zaw un. Mangpa in i Lai Siangtho simte i tanchan a thu gualzo ta hen. Panpihna thumna nei vai. Mangpa Pasian, tu sun hunin leitung silte sanga nangmah thupi zaw hi dan, leitung silte sanga gawtmun a pei ding zauhuai hi dan gen ding kang kisa lai in, ka vanzate hing zapi in len, na suak a man nangmah kitawisang in len, na tate la poimawh na sa zaza na thu gen ding na khua kiau in, ka Mangpa Jesu Khrist min ka hing thum ahi. Tulai leitung honling coronavirus COVID-19 kici ahi. Tunin tami zau in leitung mite i gik uh a, i buaisiat uh a, tunin natna hi zau ding mah hi. Hi nan le tamna pan a ka hing gen nuam ahih leh tua COVID-19 coronavirus sanga a zauhuai zaw khat om ahi. Tua mi uh bang hiam cih leh na taksa le na hagau that thei Pasian i zau zaw ding ci ahi. Tuni-in leitungah mihing adinga zauhuaina thei tampi a na om a, tuate lah kum 1720 a pan a kum 2020 kikal a leitung mihingte a na suzau, a na sugimte tomkim in i gen ding ahi. Khatna ah kum 1720 kumin leitungah pulnatna tungin tua mi in mihing tampi hihna la-in mite lungzin lungkhamna a na tun ahi. A nihna kum 1820 kumin cholera natna in leitung mihingte zialin tua mi ah lungzin lungkhamna a na tun kia hi. A thumna kum 1920 kumin Spanish flu cia kigen ahi lo leh H1N1 cia a na kithei. Tami natna in leitung zilsua in tami natna tungtawnin mihing million 500 valte in a hinna uh a na mansua uh ahi. Tua zongin kum 2001 in anthrax natna hing umin tua mi zong leitung zilsua na khat ahi. Kum 2002 kumin West Nile virus kici leitung pumpi zelin a hing um a, tami natna zia in leitung a gam 284 la a panin mihing 44,156 ten a vei uh a, tuate la mi 18 ten a hinna uh a mansua uh ahi. Tua zoin lei kum 2003 ah SARS natna a hing kipan a, tami khu November kum a China gam ah Foshan Guangdong kici mun ah hing kipan khia hi a, tami tungtawnin gam 29 a panin mihing 8000 valte tami natna vei kha in, tami natna tungtawn mi 774 te a hinna uh mansua uh hi. Tua zoin kum 2005 kumin bird flu natna a hing um a, tami natna pen H5N1 le H799 cin zong a kigen a, tami in zong tami leitung a na zilsua ahi. Tua zoin kum 2006 kumin Ebola natna a hing kithang a, tami in zong mi tampi hinkhua la-in mi tampi lungkham lungzinna na tun ahi. Kum 2008 kumin tami pen natna hi si a, leitungah sum le pai tasam na lianpi economic crisis a hing tungin tua min zong leitung mite lungkham lungzinna tun ahi. Tua zo hi kum 2009 kumin swine flu natna a hing um a, tami zia natna zia in mi tampi zau in a hing um ahi. Hing pei to zia in kum 2012 kumin tami pen natna hi si a, leitungah a mul kimuai singnuai mi mul kimuai ISIS natna Muslim singnuai mite ISIS cia ki min vote hing kipanin amaute mi tampi hinna thanin a dia in Christian te la na semin tua cin mi tampite tami ISIS te a pana bangci suata ding bangci kiven ding ci leitung mi tampi buai sa pah hi. Tua zo in kum 2016 kumin Zika virus kici thokal natna panin hing kipan kia in tamin zong leitung deng sua hi. Tua cin kum 2018 kumin Nipah virus kici tami natna ahi leh gansa a dia in ba natna pana hing kipan ahi a, tami tungtawnin mi tampi buai in a um hi. Tua cin kum 2019 in tami zong natna ahi si a, leitungah Iraq le USA tungtawnin galpi thumna piang ding khop phialin buaina hing omin tua mi galpi thumna piang ding i ta cin mi tampite kizau ahi. A tawpna kum 2020 a i cia i na gen mah bang Wuhan khuapi a a na kipankhia coronavirus ahi lo le COVID-19 cia kigen pen tunin i tenna lei India gam Manipur, Churachandpur tana zong tami natna zia in ni 21 bang lockdown in a um a, tua mi tuni in tami zia in deih bangin a kivak hi thei nawn si a, tua mi zia in tuni in inn muna umte in ahi lo inn pansa in tami zau ding pen zau zo ding ahi ci pansa na sermon in bia pen tuni a tami tungtawna i gen nuam a um zia tami kigen ahi. A latest pen a report kimu danin coronavirus natna tungtawna leitunga natna vei mawngmawng mihing 728,869 a pha a, tuate la a sizat 35,337 a pha a, tuate la pana a natna pana a na damkhi siam 151,833 ahi a. Tulaitak a leitunga a sizat tami COVID-19 zia sia ki record a latest pen a 35,337 a pha a, tua le a gimsia 26,719 a pha hi. Tuni in tami natna, natna ci tuamtuam leitungah a na um a, a na piang a, hing piang to zel ding hi na lai hi. Tami bang zia ci le Lai Siangtho i et a ciangin ka hun le ka nite a nai ciangin do le gal, buaina, haksatna ci tuamtuam hing um ding a, natna ci tuamtuam hing tung ding a cite pen tuni a Mangpa thugen hing tangtung hi a, tham loin mailam hun a zong hun le nite hing pei to vanin tami sanga gim nei zo a zauhuai zo hing tung ding ahi. Hi zong le tuni a ka gen nuam pen ahi le tuni coronavirus si ding hi ta le cin, tami natna vei kha a quarantine a um ding hi ta le cin, tuni in ka gen nuam pen ahi le si ding hi ta le cin tuni mansa na um ta hi. I Lai Siangtho tangte la tasa thatheipa zau sin leng, tua mi kua zau sin leng, tua sanga a zauhuai zaw tasa le hagau thathei pen zau zaw in, a ni a gawt munang tun pen zau zaw in ci. Tuni in piangthakna a poimawh ahi dan tuni a i gen nuam ahi. Tua mi tuni in India gam geta leitung pumpi ah lockdown kituak in India zong i tenna zong sujam hong kibawl a, mi khenkhat ten biakinn a kikai thei nawn lo, inn ah kimawng ta ci-in a gen a, tua mi gen lai-in Lai Siangtho gual na i sa in tam bangin a na gen ahi. Bung 26na tang 20na bang ci-in a gen ahi. Ka mite hing pei un leng, na pindan sung uah lut un. Tua le kikhakhum un leng, lungthatna a bei masang sian hun tomno sung kiphual un ci-in Gualnei Isaiah Israel-te tungtawnin Pasian Abraham tungtawn a na gen ahi. Tua mi bangzia ci Pasian thangpaihna mite lamah a tun ding ciangin tua mi thangpaihna pana Pasian a mite a suahtak nading inn sungah kikhum dingin a na deih ahi. Tunin coronavirus tungtawna i taksa i dam theih nading, i suahtak nadingin kumpi in inn ah kikhumkhum ding a ang piak tungtawnin tamnak ka hing gen nuam ahih leh tunin na phunphun sangin na kikulkhumna ah Pasian tawh hun zang khawm in leng quiet time, Bible study na zang na cin tunin nang a dingah hagau lam mitvana hing tung ding ahi. Nang a dingah phattuam zaw ding ahi. Na phun ai na phun dingah a tawpna nang zong na cim dingah phattuam tuan lo ding ahi. Tuni a tami leiti coronavirus leitung a hing tun na san ka ngaihtuahna keima mimal muhdan in a peisa kum 4 kum 5 lai a China mite gamtatna ga hi ding ahi. Isaiah na gen mah banga Pasian thangpaihna tunna hi ding ahi. A zia pen bang ei ci ahih leh internet tungtawn i ra ahih leh China mite thumna, u le naute, sanggamte hing panpih un, ka gam ka leitang uh na thum un, thumpih un ci a a genna uh a gen uh bang ei ci ahih leh tua mi hun lai-in China ah naunge abortion a kibawl, tua mi sa kipe hotel kizua in China gam a dinga me man tam pen a na hi uh ci. Tua gilo gamtatna pen tuni a amau mi mahmah in amau gam mahmah tami natna hing pianga leitung zel ahi ci. Keima mimal muhdan ahi. Pasian thangpaihna, Pasian gawtnate a pana tuni i suahtak nadinga inn sungah i kikulkhum ding zong Lai Siangtho hi na gen ahi. Tuni Lai Siangtho thugen a tangtung ta a, tunin tamna pan ka hing gen nuam ahih leh nang na piangthak ta hi. Nang na piangthak lo leh coronavirus vei si na cin zong nang a dingah na maban pen meidil hi lel ahi. Tuni i piangthak a ahih leh coronavirus in nang na zauhuai penpen tua na nin vei na lei zong i tangtawn hin ding pen tangtawn gawt mun hi loin kumtawn hinna vangam ahi zia i a ding pen zauhuai lo ahi. Tulai-in piangthak ding thu kigen ciangin a khenten ngolhuai ta, crusade bawl zong ka na nawn lo cin a gen lai un. Tamna Mangpa Jesu in Judate lamkai Nikodem kungah bang cin a na gen e. Johan bung 3-na cang 7-na sung hi a, bung 3-na sung en lo cin. Tua na tang 7-na bang cin a gen e. Mangpa Jesu in Judate lamkai pa kungah na piangthak teitei ding ahi ci a, na kungah ka nget pen lamdang sa sin ci ahi. Tuni a lamdang lo ahi piangthakna pen, a zia pen piangthakna loin vangam kilut lo ding ahi. Piangthakna loin Pasian gam kitung lo ding ahi. Tua mi zia in tuni na piangthak ding poimaw ahi. Coronavirus a i zau a i innsung mite a suahtak ding i deih mah bangin tuni in innsung mite piangthak lo a i sih khak ding pen zau ahi zaw hi. Tua mi zia in tuni in u le nau, lawm le gual, tami sermon a hi tutu ka ngen nuam pen ahih leh coronavirus sangin piangthak lo zauhuai zaw hi. Coronavirus natnate in i taksa tungah na sem a, i hinna lakhia thei mah hi. Hi zong le i hagau ah na amaute in thuneihna bangmah nei lo ahi. Tua mi zia in piangthak lo a si ding pen zauhuai zaw hi. Piangthak lo a leitungah hin a, tua na kigen minthangte a pan suahtakna le na piangthak lo le kumtawn meidil a i om ding pen zauhuai ahi zia in tuni in tamna mang i zau ding pen zau zaw in tuni in zau natnate zau ding ka ci si a, zau ding mah hi. Hi zong le tua sang a zauhuai zaw kumtawn meidil a um ding, um tun ding pen zauhuai ahi zia in na piangthak ding poimaw hi. Na piangthak lo le tuni nang a ding na maban pen bing ahi, zauhuai ahi. Tua mi zia in Mangpan coronavirus a pan hing veng in tham loin gawtmun a tun nading a panin zong Mangpan veng a cia pen tuni Mangpa belte pen Mangpan kundam ahi. Khantan hoi zon bung 12-na cang 6-na bang gen e, kei lampi le thutak le hinna khu ka hi. Kei kong a pei lo koima Pa kong tung si le ci mah banga tuni a vangam i kai nuam a, vangam i tun nuam le Mangpa bo a lampi uh ahi. Ama kong bel a, tutung coronavirus a shutdown tungtawn a, lockdown tungtawn a, ni 21 sung inn a om ding tungtawnin tami hun pen Bible study, quiet time na hun zang a, manpha tak a zang a, i hinkhua, i Pasian tawh i kal zan a hun a zang thei ciat ding Mangpan tuni a i thugente tungtawnin meidil a zauhuai dan, meidil a tuni a zauhuai dan theisiamsa a, Mangpa kung lam zuan a lungnei thei ciat ding Mangpan a thu gualzo ciat ta hen. Mangpan thupina tang ta hen. Tuni in kang gen nuam pen na piangthak lo le meidil tung ding na hi.